it's time for the final episode. So, what you could do right now, if you want to, is skip to the reaction now. I'll leave the time that it starts in the description box below. I just want to quickly get back into the previous episode. I do think it's going to be an episode that divides people. And I'm sure there's going to be some tension and probably some not so nice comments and irritation from people because it is such, I think, a divided moment with Tua. What I will say is there was definitely truth in what he was saying. I think we can all see that there were elements of what he was saying that were true, but it was the outing of someone. And thankfully, it wasn't an environment that wasn't too dangerous, but then there's also that whole idea of, higher education and parents, and there were other factors, but Tua still did have points. Now, what I heard was there were budget problems, which then makes sense in regards to the second half of the episode and how they were kind of shifting the way characters would react to things. So I think that kind of puts it into perspective that if that was the issue, why they were so quick to gloss over things. I do think that Tua and Namo should have had a bit more of repercussions, or at least being spoken to about continuing the curse. I felt like they could have kind of gone at them a little bit more, a little bit more tension to say, well, all three of you did cause a lot of problems, and have a little bit more for that. That would have been nice. And of course, someone brought up, which I did think is a good point, but I think it's because, in my view, is it didn't work for the rest of the scene, which was when the teacher Sunny did technically out Chaddock by saying about the picture, but I think the reason it wasn't kind of highlighted by people by calling her out was because of what the scene was telling. I felt like that's what they were going for. They were like, okay, like we need to get his redemption and guilt and grief and kind of work on that instead. That's why I like that scene, because we got to really see layers. But that is something that someone pointed out, and I think that was correct. This is the final episode. There are a few stories that they can tie up. Chaddock maybe going to grieve where his lover sadly took his life. Like, maybe it's to help him heal. Maybe what did somewhere along the line with his film career, the film that they're creating to come out, that I'm sure the students might watch. But I'm not actually sure where everyone else needs to go in their story. So that will be quite interesting to see where they actually go forward with, this episode, because it doesn't feel like it will be too heavy. ไม่ปรากฏหลักฐานว่าแก๊งประท้วง Oh, is he standing up to her? ผมคิดว่าพวกเขาทำกันเอง Oh, okay, look what he's doing. นัดหมายผู้ปกครองของเด็กพวกนี้มาพบฉันนะ Can you just kick them out? แล้วเรื่องนายอักกับนายถั่วพูนัดหมายคณะกรรมการสอบสวนหรือยัง Oh, ครับผมให้อาจารย์ชนิจัดการแล้วครับกรรมการว่างพร้อมกันพรุ่งนี้ครับ I mean, so they can work a way around it, I guess. Yeah, they're trying to work a way around. ไม่รู้จักระวังตัว See, everyone's back to normal, everyone's playing about, they're being kids. But there's clearly impending danger coming, because that principal is not happy. มองเชี่ยอะไรกันทำไมกูต้องมาคู่กับเด็กเนิร์ดอย่างมึงด้วยวะ Why are you so saucy? วันหลังมึงไม่ต้องปกป้องกูแบบนั้นอีกแล้วก็ได้นะเว้ย What is good? Oh, they film it here. ใครจะบูลลี่อะไรกูอะกูไม่สนใจหรอกกูแค่ไม่อยากเห็นมึงต้องเจ็บตัวแบบนั้นอีกอะ They're not. That felt like such different personalities from them just there. It was filmed. Thank you, because if it did not feel correct, that's not their personalities. เฮ้ยเมื่อกี้พวกกูเล่นเป็นไงบ้างวะ แค่
พวกกูป่ะ Fine. Yeah. We got part of your body. เอาใหม่นะ กูเล่นดีแล้วใช่ปะ มึงเล่นดีแล้ว So at least we're still getting the filming process. I hope we get to see it at the end. สวัสดีครับ Oh, look how she's dressed. She's dressed very differently. She looks good. ดูการแสดงดูตรงนี้ให้มึงดูกูเล่นดีใช่ปะ เป็นไงบ้างวะสุวัสด์ได้อย่างที่อยากได้ไหม อ๋อ ก็ได้อยู่อะครับ He actually อาจาร is. ย์จะลองดูไหมครับผม He's getting to live his dream. ไว้รอดูตอนเสร็จเลยดีกว่า อันนี้ซีนสุดท้ายแล้วใช่ไหม อ๋อ ยังอะครับ พอดีว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้า แต่ว่าต้องรอสุริยะ อ๋อ พรุ่ง Okay. นี้ตอนบ่าย Just don't look into the eclipse. อาจารย์มีอะไรหรือเปล่าครับ She seems concerned. พรุ่งนี้เช้าจะมีกรรมการมาสอบสวนเรื่องของอากาศถั่วพูนะ แล้วอย่างนี้เนี่ยไออักมันจะเล่นหนังให้ผม Yeah, they may not be able to. Because if they get kicked, well, they might. Oh, I didn't know. ขออนุญาตค่ะ I mean, there was always going to be repercussions. There had to be something that was going to happen. Even if they get off, they still needed to have this meeting. Teacher Sony, her clothes have become more เรื่อง bold, วุ่นวายทั้งหมดนี้ more stand out. เกิดขึ้นเพราะเธอสองคน น่าผิดหวังมาก I wouldn't say คนห every นึ่ง issue เป็ was นถึง caused ป by ระธาน them. ชมรมสารวัตร I'm just saying, not every issue was caused by อีกค either น of เป็นถึง them. หัวหน้าห้อง พวกเธอทำลายเกียรติของสุพโลแบบนี้ได้ยังไง Yeah, I think you helped ruin that reputation a long time ago. มีเรื่องทำหนังสั้นด้วยค่ะท่านผอ แล้วยังคิดจะทำหนังสั้น เอาปมผิดปกติทางเพศของพวกเธอ So it is about her homophobia as รับ well. รู้เหรอเธอไม่อายนี่พอไม่ว่านะ So that's what it's about. Again, เธอกำลัง homophobia has been ประกาศ a ให้ big โลก focal ทั้งโลก point. รู้ว่าสุพโล เลือกหัวหน้านักเรียนที่ไม่สมบูรณ์แบบมาทำหน้าที่อย่างนั้น Yeah, then put your hand up. ดิฉันว่าเรื่องทำหนังสั้น กับเรื่องรสนิยม Yeah, ทางเพศของนักเรียน ไม่ใช่เรื่องที่เราจะพิจารณากันในวัน It's not what you're แล้ว discussing. คำว่าผิดปกติ ผม มัน ว่า What are you going to say? ครูไหว ค่ะวาระการพิจารณา Before we continue on, I quite like what they're doing in this scene. The principal is clearly, she doesn't like gay people. Or anyone who's not straight. The word abnormality, abnormal, those words are thrown at people a lot, who aren't straight. But what I found so interesting was actually over time how all the teachers have reacted differently to this. Notice how no one seems to agree with what she's saying, but they're trying to move on the committee meeting. At least, well, one of them was going to have a rebuttal, but they're seeming to move it on, but they're not supporting her. Because this is not even about the reputation. There's, again, the huge messaging of homophobia. And just how deep rooted it is. So I actually quite like this moment in this scene because it's giving you layers to every single person in that room, including that gym teacher. Is he a gym? The one who's not speaking. That's also a layer to him. That's also a moment. Like look at how everyone's reacting and pick apart their intentions. I think it's a very well done scene, and the colors. Notice the colors and how to get them to stand out as well. Notice the teacher that was quite me throughout it. Her colors are very rich, but they've become darker. I feel like maybe that's signifying her change, and other teachers who are wearing like maroon, like brighter colors, like darker colors, like standing out more in their dress sense. Like I feel like clothing is a very important issue as well. พิจารณาวันนี้เป็นเรื่องของการลงโทษนักเรียนที่สวมรอยสร้างสถานการณ์อาถรรพ์สุพโลค่ะท่านผอ I mean, ก่อ technically, เรื่อ it งใหญ่ started ข from นาดนี้ somewhere else. ตามระเบียบของโรงเรียน บทลงโทษว่ายังไงคะอาจารย์วรี Expulsion. บทลงโทษก็คือ
ให้พักการเรียนอย่างน้อย1 เทอม If you expel them, though, won't it put your school in a worse reputation? Whereas one semester suspension would kind of show that, though you're strict, you still want them to succeed. ฉากเนี้ยเป็นฉากไคลแม็กซ์กันเว้ยเพราะตัวละครเนี่ย So they still can มัน act. ยอมรับตัวเองแล้ว พวกมึงมีอะไรที่ Is it the ไม่เข้าใจ best บ้าง time to be filming if he's just gone through that committee meeting? Oh, he wants them to be their true, authentic selves. เร็วเพื่อนข้าจะมาเนี่ย I mean, of all people to call, he should be the one to call because he's just started to accept his มึ own งจำบ self. ทได้ปะเนี่ย จำได้ I can't just started to accept it. They're all so young. ไอ้วัดดูนู่นดิ เฮ้ย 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 เร็ว Now you don't have time. Let's go. Because you get eclipses that amount of times. สแตนบายนะทะเล 12 คัด 1 เทค Late, cut one, take one, action. You're supposed to yell action. แอคชั่น By the way, the slate reader or first AD can call action. It doesn't have to be just the director. Just saying. And under an eclipse. Maybe times are changing. Also, eclipses don't last long, so good to the scene. วัด มึงไม่สั่งคัดก่อนเหรอ Shh. It does say cut. ที่ผ่านมา กูก็พยายามแบกทุกอย่างหนักไว้จะตายอยู่แล้วอะแต่ตอนนี้กูไม่สนใจละ ถ้ากูสามารถเลือกอะไรเองสักอย่างหนึ่งได้ Let's be with you. กูอยากเลือกที่จะบอกกับมึงว่ากู Think to say I love you? ไปปะ He's scared. It's a really good scene. His true feelings are coming out. Screw the acting. Say what you feel. Which is weird because they're technically still acting. กูทำไม่ได้ว่ะชีวิตจริงกูไม่เหมือนในหนังของพวกมึงนะเว้ยที่ตัวละครมันจะยอมรับตัวเองได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ That's absolutely fine. You don't have to accept it. There's still time for you to understand things. รักมึงนะเว้ยแล้วกูก็อยากให้มึงรักตัวเองเหมือนกัน That's what he's got to do. He's got to learn to love himself first. เข้าใจใช่ไหมนี่มันคือสิ่งปกติเว้ย นี่มันเป็นเรื่องปกติ It is. It's normal. But it's clearly everyone around him doesn't make him feel like that. ใครจะมองไงก็ช่างแม่งดิวะ อย่างน้อยอะเราแค่ปกติในสายตาเราก็พอป่ะวะ Oh, poor Ak. กูรู้ But he can't still accept it yet. แต่กูทำไม่ได้วะกูทำไม่ได้จริง ไอ้อัก I like how he just stopped his name and he stopped. It was like, why'd you go cry? ๆกูขอโทษนะ He shouldn't have to say sorry. I get why he is. It's just more politeness, but it's okay that he doesn't know everything yet. Like it's very new for him. I mean, don't forget he just got called abnormal earlier, or an abnormality. You know, things like this sit with someone who's always put pressure on themselves. I like that whole scene was technically done under an eclipse. ไงมึง He's so depressed. It's very worrying. โอ้โห กูทำทุกอย่างพังหมดแล้วอะมึง I feel like he means multiple things. ถ้า
พหนังไอ้วัดพังเลยนะเว้ย I don't think you did actually. ทุกคนเขาเข้าใจมึงเว้ย I think you'll be surprised at how what he could get from that. มึงไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวที่เหลือมันจัดการเอง ทำไมกูถึงเป็นตัวปัญหาขนาดนี้วะมึง I have to say, though they argue the friendship group, they are there for one another during very dark times. ไม่ใช่ตัวปัญหาอ่ะ I mean, you're not a troublemaker. At all. See, that looks like someone's watching them again. What? Is he resigning? ระเบียบการลงโทษนักเรียนฉบับปรับปรุงปี 48 ค่ะ Ah. ยังไงมันก็ She's always in the background, isn't she, doing เพ something? ราะการลงโทษนักเรียนอ้างอิงกับประกาศของคณะปฏิวัติปี 2515 อยู่แล้วนี่ จริง Not- ค่ะ there's ที่เราอ้างอิง loopholes. จากประกาศนั้น จนถึงระเบียบการลงโทษฉบับปี 43 Because there's always แต่ฉบับ loopholes. ปี 48 มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมยังไง How did you not know about the ฉบับปี change? 48 ได้ตัดการลงโทษโดยการพักการเรียนและให้ออกทิ้ง คงไว้แต่การว่าการ Again, but is that for reputation or บ้าไปแล้วหรือไง she just wanted them เรา out? ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษนักเรียนที่ทำผิดร้ายแรงอย่างนั้น Were they serious violations? I guess some of the issues were with the ยังไง curse. เด็ก2 คนนั้น ก็จะต้องถูกพักการเรียน1 เทอม ถ้าเราทำแบบนั้นเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง จะอ้างประกาศฉบับนี้มาฟ้องร้องเราใน Is it rule? Did they create this to get to her? Because she doesn't seem to know anything about the school. ฉันเข้าใจนะคะ ว่าเด็ก 2 คนนั้นทำผิดจริง And she knows nothing about this school, เอา this แบบนี้ woman. ไหมคะ ให้เป็นการพักการเรียนระยะสั้นๆ แต่เรียกว่าเป็นการลงโทษ ให้เป็นการพักการเรียนเพื่อหาวิธีให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น She's standing up for herself a lot more. Yeah, she came there, she did rattle a few chains. สุพโลต้องปรับตัวครับ Yeah. You took the love of his life. Well, as someone he was going to marry away. Also, you need to adapt. It's the 21st century. I almost said 22nd. That would be weird. Resignation letter? I think it's right that he leaves. แล้วนี่อะไรอีก ใบลาออกของผมครับ Yeah, he needs to heal himself. ขอบคุณนะครับสำหรับทุกอย่าง Oh, no, don't hug her. She didn't like that. You know that you gotta feel, and I never felt sorry for this man until the last episode, but you do. It feels like he's always had to hide and push himself away, and that made him quite bitter. They portrayed him in a darker sense. He didn't even get to say goodbye to her, and she was disgusted by him. I would definitely love to see her in more things, though. I'd actually like to see all of them in more things, like especially the adults. I don't know if I've ever seen them in other things. All 3 of them. They all had a connection to him in some form. ครูขอโทษนะอักสำหรับทุกอย่าง ขอบใจเธอมากนะอายัน Yeah. It's kind of hard, isn't it? With everything they're going ของพวก through. นี้ควรจะอยู่กับอาจารย์ครับ Oh, this is gonna hurt. This is why I wish they had an episode more to, or had revealed this maybe an episode earlier. Just, I feel like they could do so much more with this plot. And when do we genuinely, for us who are like older, like we don't get to see older adults usually? It's
changing. แน่ใจใช่ไหม The younger ones. Oh, it's those 3 students. I was like, what's going on? Why are they highlighting them? Notice how they dressed back in their normal uniform? กูขอโทษนะเว้ย ที่เคย Yeah, I ฟัง mean, that คำ was สอนพวกมึง really dangerous. กูก็ขอโทษนะ กับทุกสิ่งที่กูทำลงไปอ่ะ No, I think that wait. They're gonna say something to you, I think. Wow, yeah, here we go. They are. Right? They're gonna catch up to them? No, I really thought they were gonna say something. That was interesting that they didn't at that point. Because it's clear that the World Remembers group didn't hold any resentment towards them. แล้วนี่มึงอยู่หอหรือว่าไปไหนวะ กูว่าจะกลับบ้านอ่ะ They're not gone forever, they're just gone for a period of โชคดี time. มึง เดี๋ยวกูรอพ่อมารับอ่ะ โชคดีนะมึง Of course he'd be waiting for him. Are they gonna go together? That probably wouldn't make sense. พร้อมไหม Are they? Okay. Well, let's see. สวัสดีครับ So they did. Okay. Because he was waiting it, but I thought it wouldn't make sense because he's on suspension. มาแม่ผมช่วย I get the feeling the parents have an inkling of something. Yeah, see? Especially mothers. Mothers usually know. มึงแน่ใจใช่ไหมว่าทำคนเดียวไหวอ่ะ He's always had to, hasn't he? He's kind of always had things placed upon him. But he just seems so depressed. Is that a Fitbit on his wrist? Parents know. They want to talk. ผมโดนพักการเรียนครับ Just tell him straight away. At least he bit the bullet and told them. โรงเรียนเขาบอกพ่อเมื่อวาน They had to inform you. He can't just turn up and tell you. พ่อกับแม่อยากจะฟังจากอักอีกทีนึงนะ See, they're not blaming him. They're saying, let us hear your side. ทำเรื่อง They ที่เลว love ร้าย him. มากๆลงไปครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนพวกนั้นจะให้อภัยผมหรือเปล่า I think they will forgive him. I didn't see any harshness or negativity towards them. In fact, I could see people, like the World Rumors group, seeming actually conflicted. Oh, hello, father. Oh, and mother. ในชีวิตนี้มีคนที่เราคิดว่าสำคัญจริงๆกี่คน Oh, that's a good question. อะไรนะครับ คนที่ Good สำ question. คัญที่สุดในชีวิตของเรามีกี่คนลูก His parents. I feel like Deepa was very important. What? Khan. มีแม่ แล้วก็มีไอ้คัน Mm-hmm. ไอ้วัด Mm-hmm. แล้วก็ คันวัดแล้วก็อาหารผมมาหาแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ Oh, he didn't even get to say it that point. Someone else. แล้วก็ฝากบอกว่าถ้าลูกพร้อมก็ติดต่อกลับไปด้วย แต่ว่า3 คนนั้นเขาให้อภัยลูกแล้ว Well, one of them's already พ่อ here, กับแม่เนี่ย so it's clear that he forgave.
ไม่ได้โกรธลูกเลย ตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ย ลูกคือความภาคภูมิใจของเราเอง No, this is a really nice แต่ message ผมอาจจะทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังก็ได้นะครับ Who hasn't disappointed someone in their lives? ผมมีอีกเรื่องหนึ่ง I'm in ที่ยังไม่ love. เคยบอก ผม They know, see? They know. ผม พูดมาเถอะนะถ้ามันไอ้สิ่งที่มัน See? อัดอั้นอยู่ She ข้างใน knew. พูดออก She มา knew. ให้พ่อกับแม่ได้รับรู้ด้วย Feels like this episode's a lot about acceptance. ผมชอบผู้ชาย ผมชอบผู้ชาย Yeah, me too. ผมรู้ว่าพ่อกับแม่ต้องเสียใจมากแน่ ไม่เลยลูกพ่อไม่ No เค way ยเสีย these ใจ two would เลย be. No, they've never shown anything that would indicate it to us, thankfully, as ทน viewers. มานานแล้วใช่ไหมลูกกว่าจะกล้าพูดมันออกมา Freedom, sometimes. เก่งมากลูกไอ้ลูกชาย This is a beautiful, beautiful scene. ๆพ่อกับแม่ไม่เสียใจใช่ไหม ไม่เลยลูกไม่เลย ลูกคือลูกของพ่อ คือลูกของพวกเรา Genuinely, there's something that I have said before about this show that you can believe the scenarios that are happening. So sometimes you feel like, oh, I can tell this is being acted out. That was a very beautiful moment. Looks like his boyfriend's with him. อร่อยเหมือนเดิมเลยแม่ Is he gonna? What are you gonna do? What are you up to? พ่อครับแม่ครับ What are you about to do? ถ้าผมกับอัดไม่ได้เป็น Really? Right now? ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกัน The dad was like, I know. พ่อกับแม่จะรังเกียจผมไหมครับ I mean, should he be the one doing this to his parents? ไม่ได้เป็นเพื่อน แล้วเป็นอะไรกัน Well, sometimes we share a bed. And saliva. And other things. ผมกับอักเป็นแฟนกันครับ You were just telling the parents. คบกันมาสักพักแล้วครับพ่อ Just put it out there. The music's playing. What's gonna happen? จ Yeah? ริงครับพ่อ Okay. Because they stopped the music there. He could have been พ่อ like, รัก no. ครับพ่อกับแม่จะรังเกียจได้ไงอะลูก I like that. They created that pause there. The actor did a pause. That was a nice way to build tension. คิดกันเยอะ กินเยอะๆเลยอายนี่ขอบใจนะที่ดูแลอักของแม่ See, they were straight into smiling. I think they knew พ่อด้วย when he was there. They were like, "You're back again." คุณด้วยเหมือนกันกินเยอะๆลูก อะไรเนี้ยพี่จาลูกตัวเองไม่เห็นตากให้เลย ตากให้แต่ Your boyfriend? ถ่าย Mm-hmm. รูป แม่จัดมา ตากให้ด้วยเลย He makes sure he puts that word out all the time, doesn't he? That they're what they are for one another. คนเนี้ยมันเก่งมากเลยนะ ที่กล้าบอกความจริงกับพ่อแม่มึงอะ I mean, he technically came out about liking him, and then you just told them we're dating. ผมพอมีมึงอยู่ด้วยมั้ง Oh, he's saying it เป็น then. บ้าขนาดเนี้ยขอบคุณนะ We know you said it before, but I do feel like in real life we do overuse the word "I love you" too much, and I do feel like I does sometimes say it too much to him. ยังอ่ะ You need to talk to กู them. ไม่กล้าสู้หน้าพวกมันอ่ะ I think they'll be เล่น fine. มันพังซะขนาดนั้นอ่ะ ม
คิดมาก Yeah, he's so afraid. I think they'll be fine. You were told before that they were okay. พระอะไร If you want to do it, just do it. ฉันเรื่องนะเนี่ย กูหมายถึงว่าไปนอนกัน Oh, ขั that's บรถ what มา you เหนื่อยทั้ง meant. วันน่ะง่วงแล้ว Yeah, I am curious how far it would take him ว่า to นึกว่า drive คืนนี้เรา home. จะ จะอะไรวะ Okay, both of you are being cheeky. อยากจะอะไร ไปนอนดีกว่า อยาก โอ้ยนอน อยาก หลับแล้ว พูดมา Oh yeah, you're asleep, are you? ไม่หลับแล้ว อยากมึงอย่าแกล้งหลับดิมึงบอกกูมาอยากทำไร ไม่ อยาก พอแล้วไปนอนไป อยาก ไปนอ จะอะไร น จะอะไรบอกกูมาก่อน ไปนอนไปเสียงดัง Just a little bit of flirting before bed. นอนก็ได้ You won't sleep, you'll be turning around in a sec. ไอ้หลับรอ No. He's sulking. มีแล้ว นอนกอดกันเร็ว See? มาเร็ว You realize as it goes on, I is quite needy. Like he needs, especially with the loss he's had, he needs that affection. เผื่อคืนนี้มึงฝันร้าย Are we gonna turn off the lights? กวนตีนกู Oh, he's trying to do something with you. Sometimes all you need is just, tender moment. Clearly it's leading somewhere else. Is that going to be the ritual before going to bed now? เหรอ Yeah, wasn't it also รอ here? อะไร กูไม่ทนแล้วนะ Let's just hope the bed doesn't make a lot of noise. I also did feel in this show that the kisses between them were done in a nice amount. I don't know if anyone else agrees. I didn't feel it was too chaste. I didn't think it was overdone a lot. I feel like the amount of kisses they've had in the show, I felt matched with the tone in their personalities. Maybe they did do freaky things because all of a sudden he doesn't have clothes มา on. ทำไมเนี่ย กว่าจะตื่นนะมึงอ่ะเชียร์เหรอ Must have tied each other out. ต่อยรอบไหมล่ะ ใครกันแน่ที่เพลีย Mm-hmm. We know what that means. อาบน้ำไหม Maybe you can shower together. ไอ้ตอนเด็กๆกูเคยฝันว่ากูอยากล่องเรือไปในทะเลที่แบบให้ไกลสุดขอบทะเล He believed there was an edge. ไปดิ A lot of people do. ไอ้ Oh look, they're all here. They just พวกมึงแห่กันมาทำไมเนี่ย just bringing the main castle back together. สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะบ้านอักนี่น่ารักอย่างที่พวกนี้โมไว้จริงๆด้วยนะ I'm curious why she is there though. แค่บอกว่าแม่มึงทำกับข้าวอร่อยมาก จริง ลูกแม่ก็อร่อย ฮะเบาๆหน่อย กินข้าวกันมายัง ยังเลยไปเข้าไปกินข้าวกัน ไปดิ But I'm glad that they've all come together. Maybe they can watch the film together, but also their friendship ไม่ลงทะเล hasn't ด้วยล่ะ ไม่ละค่ะ dissolved, and it wasn't ขอ going ยืนดู to. อยู่ตรงนี้ดีกว่า เป็นวัยรุ่นนี่มันดีจริงๆเลยเนาะ แต่เด็กๆเขาก็มีเรื่องเครียดๆในแบบของเขาละค่ะ ไม่ได้สบายอย่างที่พวกเราคิดกันหรอก Very true.
We all go through things. นั่นแหละตรงโขดหินนั่นตรงโขดหินนั่นมีปลา Interesting scene though because it was just a very short moment, and then we're into the film. ไม่ต้องกลัว นายเปิดตามัน Film time. I'm not gonna lie, this feels like almost like paradise to me. Just films, maybe not the sand, you know, because it gets everywhere. But, you know, just the idea of it แต่กู all. ทำฉากนั้นพังไปแล้วไม่ใช่ And เหรอ with วะ friends, yeah. ก็ดูก่อน There's the eclipse. คาด เป็นอีกคำที่เรียกสุริยคราสเนี่ย Oh, I like that. ตามหาคนผิดตัวจริงมาลงโทษ ใครส่งตัวกูปั่นที่นี่โรงเรียนเก่ามึงใช่ปะ โรงเรียนควรจะเป็นพื้นที่ที่ Shows you that he's been filming for a very long time because this happened throughout the คำสา show. ปนั่นอีกแล้วเหรอวะ วันหลังมึงไม่ต้องปกป้องกูแบบนั้นอีกแล้วก็ได้นะเว้ย กูชินแล้ว That's Khan and Tua, that moment, and he's like, I'm used to it. กูกลัวมึงหายไปอีกอะ I love the clips just fully happening. ชีวิตจริงกูไม่เหมือนในหนังของพวกมึงนะเว้ยที่ตัวละครมันจะยอมรับตัวเองได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ เราแค่ปกติในสายตาเราก็พอป่าววะ See? You didn't ruin the movie. ไอ้วัด Follow your ไม่ได้ dreams. ตัดฉากนั้นออกเลยเหรอวะ ก็มึงจริงใจนี่กูจะตัดได้ไง Mm-hmm. There was an honest, raw moment there. ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ไม่ปล่อยผมลงทาง Yeah, let's keep it mentorish, please. Why are you staring at him? Why was he staring at him? That was really weird. เอ้ยเธอมาดิ No is actually very observant. Very observant. เมากระดูกอ๋อผมช่วยปิ้งครับ What is he up to? Is he gonna say that we're in a relationship? ในค่ำคืนนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้วกระผมนายคันลองและนายถั่วปูมีเรื่องจะบอกทุกคนครับ Okay, the one that we all know. คือกูสองคนอ่ะจะคบกันแบบเปิดเผยนะ แค่นี้เนี่ยยังเปิดเผยไม่พอเหรอเพื่อน I was gonna say, like, who didn't เพราะ know? ว่าการคัมเอาท์อ่ะมันไม่ได้ต้องการแค่ความกล้าของตัวเองอย่างเดียวอ่ะแต่ว่ามันต้องมีครอบครัวแล้วก็คอมมูนที่เข้าใจแล้ว Yeah, ก็ซัพพอร์ต you really do. You need a supportive community. Oh, You who's need on social family, media? need people. ที่มีพวกมึงเข้าใจ Again with the messaging. แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สนิทด้วยนะครับ และเนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้ พวกผมสองคนก็มีโชว์พิเศษให้มาให้ทุกคนด้วยนะครับ Okay, let's see then. Let's see this show. Ah, okay. Oh yeah, because he can. Most of them. The fact that the sound is so different, clearly because it's in a. You can hear he's in a studio or in a room. เราตกลงมึงจะกลับไปเรียนใช่ปะ Well, yeah, he has to. กูมีทั้งเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ที่คอยซัพพอร์ตกูขนาดนี้กูจะกลัวอะไรอีก แล้วกูอ่ะ See what I mean about him being needy? กูรู้แล้วนะ ถ้าไม่มีมึงอะ I wouldn't be here today. กูไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
We know he's got a nice voice, but it's because it's, you know, somewhere else. I like how he just flopped onto the floor. Wake up. เอาคนอื่นนะ Gone. เขาเข้าห้อง Passed ไปหมด out. แล้วเดี๋ยวเราสองคนนี่แหละ ทำไมมึงอยู่ตรงเนี้ย แล้วมึง Because จะให้กูลุก you're ยังไง there? ก็มึงนอนทับกูอยู่อะ I like how they just packed everything away and left him. ไอ้ผมมีแค่นี้ก่อนนะ He initiated the kiss. แล้วแค่ There นี้ you go, พ there's อ your answer. ยังอ่ะ Oh, he wants more. See, their kisses are very chaste, you know, chaste. They feel more innocent. Back to school. สวัสดีจ้ะ And things have changed. Whereas obviously certain teachers aren't there anymore. They've had time away. And he's not a prefect anymore, as you notice. Like, he doesn't have the band around him anymore. ชมรมสิทธิเยาวชนของพวกหนูกำลังเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่นะคะ มาสมัครกันได้เยอะๆเลยนะคะ No, I'm fine. มาได้เลยนะคะมาได้เลย But other people นะ can คะ join. นี้เลยนะคะ อีบุ๊กออนไลน์ค่ะ Yes, yeah. They're nodding to them. Look, they're not. There's one of them smiling. ยินดีต้อนรับกลับโรงเรียนนะครับพี่ See? ดาวน์โหลดอีบุ๊กพวกหนูได้ดิ พี่อักพี่ถั่ว รับใบปลิวพวกหนูหน่อยสิพี่ They were like, yeah, ได้เยอะๆเลย don't นะ forget คะ what you did now. มาเลย Download ค่ะ this. Ah, back to the. ครูเอามาคืน แต่ว่านาดีเขาคง ดีคงอยากให้หลานเขามากกว่า ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงดีจะอยู่ในใจครูเสมอแหละ I was very curious about his character here. ครูเจอเมธ พี่เมฆเป็นไงบ้างครับอาจารย์ ผมเห็นว่าเขาเป็นเด็กมหาลัยแล้วน่าจะเท่น่าดูเลยนะครับ He still idolizes him. เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องดรอปเรียน1 ปี See, it happens to พ่อบอก everyone. ว่าเมธเข้ากับสังคมใหม่ไม่ได้ คงเป็นเพราะโรงเรียนเราแหละที่ทำร้ายเขา Yes, what happens in that school doesn't prepare them for the outside world. It's a very different place. ทุกการต่อสู้ แม้จะเล็กน้อยแค่ไหน ที่สุดแล้วย่อมนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง I think it's for the best. ในวันนี้กฎของสุพโลที่เคยยึดถือกันมากว่า100 ปี ก็มีการปรับเปลี่ยนบางข้อ เพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่มากขึ้น Yeah, see, it's clearly when they leave school here, ผมขอลาออกจากการเป็นสารวัตรนักเรีย it's น causing them issues. เพื่อใช้เวลาทบทวนตัวเองครับ และจากที่เรามีมติเห็นตรงกัน ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก และมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะมาเป็นสารวัตรนักเรียนคนใหม่ นั่นก็คือ นายนโมธรรมรงธรรม He always wanted to be one. ยินดีด้วยนะ ขอบคุณครับ He's got what he wanted. ส่วนตำแหน่งประธานชมรมสารวัตรนักเรียนคนใหม่ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่เราใช้ระบบการลง Oh, คะ they แนน did votes, finally. ตอนนี้ผลการเลือกตั้งอยู่ที่อาจารย์แล้วค่ะ Who's it? ขอแสดงความยินดีให้กับประธานชมรมสารวัตรนักเรียนคนใหม่ นายวสุวัฒน์ก้องเกียรติ Yeah, it was who I thought it was going to be. I was hoping it would be what? That's who I had in my head. ยินดีด้วยนะ ขอบคุณครับ Enjoy it.
So see, they're kind of closing chapters in this now, this end part. เชี่ยแล้วข้อนี้ตบเลยวะน่าชิบหาย ท่านรอง She wasn't being cruel to him. Like, she was just genuinely like, it's an exam. What is he up to? Oh, okay. These two need to have a talk, don't they? Because he's quite smart, and we knew that when we saw him studying when he was ครู alone ได้ by ไป himself. อ่านเกร็ดประวัติศาสตร์ในเว็บไซต์ที่เธอบอกมาแล้วนะ ก็มีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจดี So this is these two ถ้านัก building ประ a วัติศาสต bridge. ร์คนนี้เขาเขียนบทความอะไรอีกอะส่งลิงก์ให้ครูด้วยนะ There we go, see? Showing now that these two have changed in how they view one another. อีก 20 นาทีจะหมดเวลา ออกจากห้องสอบช้าจังนะมึงอะทำไม่ได้ดิ กูอ่านทวนอยู่เว้ย เขาเรียกว่าไม่ประมาท Yeah, right? Late to the last moment. เหี้ยมา กูชนะมึงอยู่แล้วป่ะ แต่คราวนี้ก็เอาจริงนะเว้ย มึงก็รู้ถ้ากูเอาจริงเมื่อไหร่อ่ะ มึงไม่ชนะ แค่นั้นแหละ เสร็จยัง เสร็จแล้ว Where are they heading off together? It's got to be very poignant because the music playing, it's clear. Oh, okay, of course he would be yelling. Look at these three. Point of view shot. ถึงเวลาที่มึงต้องปล่อยน้ำมึงไปแล้วนะเว้ย He's letting go. All of him? Can he keep a little bit of him? He really knows how to cry, this actor. Does a really good job. ลาก่อนครับ อาจารย์ดีกา Set him free. I still say you should have kept a little bit. Just a little bit. New pictures. Oh, his mom's up there as well. That was sweet. Still September the 3rd? Wasn't it September before? พร้อมนะ Okay. Oh, he's คราวก่อน putting it มั on นติด him กัน now. ที่ฝ่ายเดียวอ่ะ มันไม่แฟร์ คราวนี้ไม่ได้กันติดนะ Cool back. I like how their looks are completely different now while they're doing this. See what I mean? Like completely different looks. God, good idea. I'm curious about the significance of this moment. Like why they just decided to put on the blazers. กูอยากจูบมึงว่ะ Okay. กูขอจูบมึงได้ไหมวะ Sure. ได้ดิ กูก็อยากจูบมึงเหมือนกัน No more punching. Now just kissing.
กูรักมึงนะ Ah, he didn't say it to him, he just kissed him back. Just enjoying the sweetness. I feel like they've used this shot before. Was this ever used like an establishing shot over Why Are You? มึงรู้ปะกูโคตรชอบเลยนะเว้ยท้องฟ้าเวลาที่ไม่มีอะไรมาบังแบบเนี้ย Hopefully they didn't get seasick. กูก็ชอบเหมือนกัน เท่าท้องฟ้าเหรอวะ I don't think he meant the sky. แต่กูชอบเวลาที่มีมึงอยู่ข้างๆกูมากกว่านะไอ้อัก The beginning for these two. Oh, I like that as a shot. Showing a sense of freedom for them. Just them together. Okay. ผมคิดว่ามันตั้งใจมาปวดโรงเรียนเราแน่ๆครับ เพราะตั้งแต่ที่มันเข้ามาพวกแก๊งลูกไม่รู้ Oh, showing the bloopers. Okay, I was like, that's not what they're called. ผักไหมอะไร See, I said certain scenes take a few times to do. แค่นี้เหรอ Oh yeah, that's gotta hurt. ขอโทษเพื่อน ขอโทษทำไมคือขอโทษมันผิดท่า Yeah, I like seeing bloopers because this is what happens all the time. It shows like a release as well from ผมจะนอน everything. หน้าห้องปกครองตรงนี้ มันเย็นนะไม่โอ้โหน้ำลายแม่งมาเม็ดเลยแต่ก็ดีนะชอบเขามีใส่มาไหนนะชอบมันแฮ่อะไรของมึง What? นี่มึงฟิตแล้วเหรอวะไปพวกมึง งานซีชโปรปีนี้เรียบร้อยดีนะ ก็ยัง Okay. อันเดี๋ยวก็ประสานงานกับอาจารย์นิกานะ Okay, this is done intentional. กูแค่ยืดไหล่เว้ย ไม่ได้เก่ง โอ้ยโอ้ยโทษเจ็บปะเนี่ย โอ้ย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  Slap. โทษ ต่อยเปล่า ไม่ พี่มันบอกไม่อร่อยอ่ะ เปล่าครับพี่ผมบอกมันไม่เสือกครับ แต่เธอกำลังจะประกาศให้โลกทั้งโลกรู้ว่าสุพโลเลือกหัวหน้านักเรียนที่ไม่เหมาะสมมาทำหน้าที่อย่างนั้น She's about to forget, isn't she? ไม่สมบูรณ์แบบ Yeah. ท่านนายกด้วยค่ะขอโทษค่ะ Did he just look into the camera? ว่าหนูเป็นใครช่วยหนูนิดนึง ท่านนายกค่ะ Give me the ยินดี time. ต้อนรับค่ะ เอ้ยอะไรวะลืม คืออะไรคะคัสสิคะคัส Oh, is she the director? I do always like to watch bloopers. I feel like it can release any built-up tension when you watch a show. Also, it shows you that they had fun. You know, we saw people smile along. We didn't really see anyone get irritated, and they were good bloopers at the end. I think they did a good job. I don't know what I was expecting. Certain things that I said that they might be able to close up, like Shadow story arc, they actually did. I'm glad that they brought him back a tiny bit more near the end, just to pass back the journal and the necklace. I thought that was a very good moment because it actually finally closed his chapter, and I thought that works. Before I was like, there needs a little bit more for him, but when they showed that little scene, I was like, it works. I think they did a good job here because I think they really did close up story arcs and start new ones that, you know, you don't need to see in a season 2. I thought it was just well done. What
being recognized, his film doing well. When we viewed it, we didn't see it be distributed. But them all coming together at the end, realizing, like the scene where she spoke about, though it was a bit weird, the scene where she spoke about children have their own issues is great. The message behind it and what they were talking about, I think was great. Seeing Axe struggle about trying to accept himself, there were still things he had to process and go through. I think it's very real. Them being there for one another, it's very poignant. It's something that not everyone has, but people want. They want that community. They want those friends. They want that family bond, especially in times like this. Also, bringing up that Miss couldn't handle being in a different society, so he took a year's break. It shows you that the rules and what the pressure that they put on these students didn't work, because that's the whole thing. There are rules and sets when you go to schools, and then for those of you who are going to go to college and university, it is a different ball game. It is something very different for a lot of you, and as you saw in this case, Miss couldn't handle it. That's because everything he knew was completely different to what he was experiencing outside of the realm of this school. Changing the rules, people resigning, taking new paths in life. They highlighted different places. In the end, they showed every important scene or place that the show had portrayed throughout its entirety, and I like that. I like that. Namo, after all the suspicion I had of him, was more that he just wanted to be a prefect. Plus, I think you gathered as it went on that he wasn't doing the sneaky things. He was just very good at catching things out and listening in. He's very observant. People kind of coming out, even if people knew. And I really loved ex-parents' way of talking to him. They was just so supportive, and it was so sweet to have, and it was something that he needed to have to let him push forward in his life. They're back to school, and they're forgiven, everything is okay, and everyone can kind of enjoy themselves and realize that they can have a bit of freedom. You don't need all these rules. But what was interesting is, with that principal, we don't know how she feels about all these changes or what happened to her. So that was something they could have built on, but I do like where they went with this. I just didn't know how they were going to close out the show, and I think, personally, they did a good job. I would personally like to know, did you have a favourite character? Because I know some people don't, and I've already mentioned this, but now that we've seen the whole show, who was your favourite? Or did you kind of like them, dislike them equally? Did you have a favourite moment in the show, favourite episode? Do you wish there was characters they built more on? Or did you think they did a good job in showing who they showed? My personal favourite, I think, is What. I wouldn't say out of everyone else there's someone who really stands out. I think they all had their moments. I do like the acting. I think the chemistry, the acting was very well done. I do think they made it quite believable. Sometimes you can kind of sense that it just feels like acting. It doesn't feel real, but I felt like you could believe a lot of this story. Really like the style in which it was filmed as well. Minus the regular establishing shots that they always do, there's routines that are in film and that you'll see. But I do like elements that they did and how they portrayed like the burning of the effigy and how they framed it. There was a lot of good framing in this. The director did a good job in wanting to highlight certain aspects in their frames and their viewpoint. You got that. A lot of deep messaging that was constantly there, even as subtly or not subtly in the words. And I like that, they gave closure to a lot of characters. I do wish the stepdad had got more of a closure, but he was used to kind of remind you about the curse and who was the first prefect and let you know things were changing in that moment. That is The Eclipse. Thank you for watching along with me.